Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Inussivimmiik. Malinnaatitsinerput ingerlateqqipparput. Unammersuarnerit nakkaserlugit ajugaaniutivinneq. B-67 aamma Nagdlunguaq. B-67 marloraarluni Nagdlunguaq suli målinngitsoq. Tassa soorluuna Nagdlunguakkut oqaloqatigingaatsiarsimassasut, kinguaqqagamik. Qanoq oqaloqatigiissimanera nalugaluarparput kisianni pissanganarpoq qanoq pilersaaruteqarnersoq takussallugit. Nagdlunguaq aallartitsillutik. Peter Leibhardt, Kalle Lund Mathiussen, Markus Jensen, B-67-iminngaanniit arsaarneqarlutik. Sakkortuallaamik Niklas Thorleifsen tunuaninngaanniit aporneqarmat frispark B-67-imut. Ari Hermann. B-67 pisarnermisuut piareersarluarsimarpasillutik. Sassaqqipput. Frispark. Gabriel Petersen målimiittoq ajoqusersaarneqarsimammat. Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Kalle Lund Mathiussen. Minik Svendsen. Aamma tassa kusanavissumik ungasianinngaanniit Minik Svendsen isertitsivoq. Tassa Malik Hermari B-67 målimiittoq periarfissinngillugu aana utertinneranut takulaassavarput. Tassa toqqilluaqqissaaramiuk. Malik Hermari periarfissinngillugu. 1-2 Nagdlunguaq. Pissanganaq. Ari Hermann. Anillaattoq. Kalle Lund Mathiusseniminngaanniit unitsinneqarami. Tassa Kalle mianersuutigilaartussaassuaa mianersoqqussummik tunineqarnissani. Mianersoqqussummik tunineqaraluaruni. Allagartamik aappaluttumik tunineqartussaassammat ippassaq semifinalimi sungaartumi tunineqareernikuugami. B-67 Ari. Aammalumi ajunngivissumik. Frisparki isertippaa. Ari Hermann. Unamminermi uani eqqaamanerlunngikkukku aappassaa isertitaa. Ataasiarlunilu tunniussilluni. 3-1 B-67-imut. Tassa Nagdlunguakkut uggornanaalaarunarpaa målereernermi kingorna ingerlaannapajaaq målerfigitikkamik. Illuatungaani B-67-ikkut målinik marlunnik siuaqqinnertik qiimmaallaatigissagaat qularnanngilaq. Patrick Frederiksen periarfissarsiorpoq. Aamma ajunngivissamik qeqqanooriaraluaraa Kalle Lund Mathiussenip anisimmagu sinaaninngaanniit aallartitsissapput B-67. René Eriksen Petersen. Måleriaraluartoq. Målilli uniorlugit. Markus Jensen ajunngivissamik qeqqanooraluarpaa. Peter Rosbachilli uniulaaramiuk. Kalle Lund Mathiussen siulliulluni. Periarfissangaatsiarsuarmik. Sukataarrattorsuupput. Tassa nalunanngitsumik nukissat kingulliit tamaviaarullugit. Nammineq una ajugaaniutivinnerummat. Peter Leibhardt. Peter Leibhardt. Dommeri. Tassa taakkua akkumulere frisparkinik taasartagaat. Fordelipajaattut ingerlatiinnarlugu arsaanneq frisparkertoqarnerata kingorna ingerlatiinnarneqarsimagaangat taava anigaangat soorlu frisparki tunniullugu nerrivinniittunut. Periarfissangaatsiarsuarmik Nagdlunguaq aamma målingajassinnarlutik hjørneraluarput. Gabriel Petersen maannakkut Carl Louis Sandgrenimut tunniuteqarpaa. Markus Jensen. Peter Rosbach. Sinaatungaanut tunniuteqartoq. Iluatsinneqanngimmat B-67 arsamik aallartitsissanngorpoq. Inussivik assut nippassimaarfiulluarpoq. 3-1-imik siuaqqasoqaqqaaraluartoq taamaattoq suli qulakkeerneqaqqajanngilaq kikkut uani unamminermi ajugaasuujumaarnissaat. Sulimi 16 minutsit 35 sekundillu amigaataapput. Tassa futsalimi sulerujussuaq qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Aamma tassa pissanganartua Nagdlunguakkut timikkut qasujaasatsikkullu piareersarluarsimallutik takutereernikuuaat unamminerni siuliini. Sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissanngorpoq, dommerip kisitsinera aallartereerpoq. Aamma sinaatungaaniit aallarteqqissavaat minutsit 16-it sekundillu 18-it amigaataasut siumoorneqaraluarpoq. Nukannguaq Petersen. Nagdlunguaq. Periarfissarsingajalluinnaraluarpoq. Sinaatungaanut arsaq animmat B-67 arsamik aallartitsissaaq. Niels Thomsenip eqqaasittaqattaarpai assersukkat qanillinerullugit assersuinissaq arsap aallartinniarnera taamaarunneqarpallaarmat Nagdlunguaq arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq. Ungasissuseq aalajangersimasoq nikuiffigereerpassuk. Dommerip kisitsinera aallartissaaq aammalu Peter Leibhardtip isertigalluinnarpaa. Malik Hamari unammersuarnerit ingerlaneranni arsarluaqisoq nissuminik angumereqqaarlugu assut periataallaqqippoq. Tassa B-67 eqqaamalaartussaassavaa, imminnut kamaappallaalinginnissartik, aatsaannguaq ersikkami Arikku Niklasilu imminnut paatsooqatigiinnermi kingorna, imminnut kamaatilaaleraluartut. Peter Leibhardt. Arsarluaqaaraasiit. Suu, ullumikkut. Tassa akisussaaffeerujussuaq Nagdlunguaminngaanniit paarivaa. Tassa mumereernermi aallartinnermi majuarniasaalaarnikuuvunga imaat ukiup iligiivini arsallammannik allanillu toqqaasussat paasiniaaffigigaluarakkit. Toqqaaniarsaripput. Tassa imaakkami una unammineq, uani unamminermi piffissaliunneqartoq naammassippat naligiinnartoqassagaluarpat minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuisoqartussaammat. Sivitsuisoqarsimanngippat neriuppugut tassa uiminnatsitsineq angumerisinnaajumaarlugu. Kisianni neriutigigaluaratsigu neriutigaarput. Sivitsuisoqarsimassappat aamma unammineq naanissaa tikivillugu soorunami dommerip naggataamik siggarnissaata tungaanut malinnaassaagut. Taamaattoq uiminnatsitsineq angumerisinnaajunnaassaagaluarutsigu aaqqissuisuninngaanniit neriorsorneqarpugut. Una aallakaatitsineq naggaserlugu arsallammaat ukiup iligiivilu nalunaarutigisinnaajumaarnerigut, nalunaarutigisinnaajumaarigut. B-67 tunioraappoq, Patrick Frederiksen, Niklas Thorleifsen, John Louis Broberg, iluatsinngilaali Markus Jensen, Kalle Lund Mathæussen, tunniuteriakkani iluatsinnagu. Arsaq animmat isersimasut pingasut ataatsikkut B-67-ermiunit taarserneqarput. Nagdlunguup arsartui pingaarutillit isersimangaatsiartarput. Maannakkut Peter Leibhardt anisimagallarpoq. Markus Jensen. Kaali Lund Mathæussen. Markus Jensenip arpariarfigisinnaasaanik Patrick Frederiksen assiimmat. Taanna frisparkertitsinermik kinguneqartinneqarpoq, taannalu oqaasertaliinermik kinguneqarpoq. Patrickikkut Kaalilu oqaasertaliiffigineqarnikuugamik immaqa pissangammilaartarsimassapput, tassami. Suu. Ippassaq semifinaleminngaanniit mianersoqqussummik Patrick Frederiksen aamma Kaali Lund Mathæussen nassataaqarput. Mumereernermi aallartisimatsiaannarlutik Kaali Lund Mathæussen aamma taamatut dommerimit aggersarneqarluni oqarfigineqarnikuuvoq. Carl Peter Stridtip arsaq eqqorluanngilaa, kisianni B-67-ermiut arsartuisa ilaata kingulliulluni arsaq attorsimavaa. Aammalu aamma aniseqqinneqarluni. Minutsit 13 sekundillu 49 amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Peter Leibhardt. Kaali Lund Mathæussen. Bastian Rosingip arsaq anisippaa. Inuusuttut arlallit maannakkut B-67-ermiuni isersimatinneqarput, piffissalli annertunersaa misilittagaqarluartut isersimatinneqarnerullutik. Bastian Rosing. Oo. Arsaq taanna pilluatungaanut animmat aaneqaqqaartussaammat. Kaali Lund Mathæussen periarfissarsiorpoq. Nicky Ross Brønlundip arsaq anisissimammagu Nagdlunguaq aallartinneqarpoq. Markus Jensen Bastian Rosingimut asserneqarpoq. Minutsit 13 sekundillu 11 amigaataapput. Tassa målini nikingassutaasoq marluinnaatikkallarlugu minutsillu 13 sulerujussuaq. Tassa qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Kaali Lund Mathæussen. Oo. Periarfissarujussuarmik aamma alutornarluinnartumik periuseqarluni. Isertitseriaraluarpoq. Malik Hamari muminnissaq sioqqullunga aajuna Kaali Lund Mathiussenip iserteriagaa Markus Jensenip. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa Kaali Lund Mathiussenip, aatsaarluinnarlu B-67-ermiut iserteriagaat, isinngilaq minutsit 13-erluinnaat amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Peter Leibart. Nunanut allunut unammisartunut toqqaasoqarnissaanut toqqagassaqqissut ilaattut inissisimaleqqannguatsiarpoq Peter Leibart. Tassa nummer 3-mi taamaappoq. Kiatilik Nagdlunguaminngaanneersoq. Suu. Assut unammersuarnermi uani takutitsilluarpoq. Kisianni aamma soorunami unammillerteqqassuaqarami pikkorissarpassuit, nunanut allanut unammisartut nammineerluni soorunami taajorumaarpai. Suu. Aamma inissat unammissutaanerat nunatsinni futsalertarnerup qaffassaatigiinnartussaassavaa. Peter Rosbach naallerneqarpoq. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermut tamanna kinguneqartussaassaaq. B-67-iminngaanneersoq Christian Bomann Knudsen mianersoqqussummik nittaavigineqarmat Peter Rosbach takanna suli nalavoq. Aajuna. Aap, singernermi annerpasikkami. Nateq aallartinneqaqqaalaarallassaaq kisianni isersimaannarniarpasippoq takanna Peter Rosbach. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq nummer 62, Christian Bomann Knudsen, B-67. Takanna Peter Rosbach aniartorpoq. Aamma unammersuarnerit ingerlaneranni akisussaaffimmik tigusilluaqattaartoq. Tassa taamaappoq. Carl Louis Sandgren. Aajuna isertitseriarpoq, målit uniulaarlugit. Tassa unamminerup naajartuaarnissaanut Nagdlunguakkut angummanniarnissaminnut immaqa oqinnerussagaluarpoq massakkut qanittumi isertitsisinnaasuugunik. Minutsit 11 sekundit 46 amigaataapput. Carsten Møller Andersen aqagutigamiuk. Markus Jensen taamaalilluni arsaarneqarpoq. Carl Louis Sandgren periarfissarsiorpoq. Ari Hermann minutsit tungaanut arsaq anisinneqarpoq. Nagdlunguaq arsamik aallartitseqqissaaq. Minutsit 11 sekundillu 20 amigaataapput. Carl Louis Sandgren. Minik Svendsen, Nagdlunguarmiut siulleq, isertitsisuat siulleq. Arsarli anisippaa, taamaattumik målmandip målip saavaninngaanniit arsaq aallartittussaassavaa. Ari Hermann, ajunngivissumik. Aammalu apuutigaarpaa Carsten Møller Andersen. Kakkaak aallarsarsuataarpoq. Suli ulorianartoq qaangiutinngilaq Nagdlunguarmiunut. Frispark. Naamik. Tigummigaluarpaa timaatigut. Kaali Lund Mathiassen. Aammalumi tassa målip tungaanut isertitseriaraluarpoq Malik Hermann. Kakkaak. Sukataarnersuaqarpoq. Suu. Minutsit 10 sekundillu 20 amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartumi. Unammersuarnermut arsarluaqattaaginnavittut oqaatigineqarsinnaavoq aamma Malik Hamari. Taamaappoq. Ukioqqartunngikkaluarluni assorsuaq iliminut akiliusimalluarpoq. Aamma tunuata tungaaninngaanniit ilini suaartarfigalugit sukasartuartarpai. Peter Rosbachip una tunniuteriarneqartoq piareersimaffigivallaannginnamiuk. Tassami B-67 taama assersuilluartigisoq. Tupaallannartuliunngikkaanni appakaannissaq ajornakusoortorujussuugami. Taamaappoq. Nallunnguarmiunut. B-67-iminngaanneersoq Kent Jeremiassen aallartitsereersoq. Iluatsinneqanngilaq, taamaattumik målip saavaninngaanniit Nallunnguarmiut arsamik aallartitsissapput. Markus Jensen. Kaali Lund Matthæussen periarfissarsiorpoq. Markus Jensen. Piffissaq kingulleq. Bent Jeremiassenimilli asseqqarneqarluni Markus Jensen periarfissarsigalluinnaqqissaarpoq. Nateq aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Minutsit qulingiluat sekundillu arfineq-pingasut amigaataapput. Dommerit aallartitsinerani tamanna pissaaq. Patrick Frederiksen periarfissarsiorpoq. Iserteriarsinnaavaa tassanngaanniit. Periarfissangaatsiarsuarmi imminut ammaakkaluarpoq. Markus Jensen. 8 minutsit 50 sekundillu unammersuarnerup naammassineqarnissaanut kiserngorput. Sinaatungaaninngaanniit B-67-ermiut arsaq aallartissavaat. Minik Svendsenip anisikkaa aamma B-67 aallartitseqqissaaq. Måli napasuat eqquinnarlugu B-67-iminngaanneersoq Christian Rosing isertitsigaluinnarpoq. Taanna isersimasuuppat immaqa soorlu kuultimut qulakkeerinninneq pingajualluinnarpoq. Nallunnguarmiulli allannguinissaminnut minutsit arfineq-pingasut sekundillu 15-it suli piffissarivaat. Carl Louis Sandgren, Hans Peter Paas, Peter Leibhardt. Una Patrick Frederiksenip qanoq pisoqalernera naatsorsortuarpaa. Aniartorlunilu anersaartortinneqalaassalluni. Christian Rosing qeqqanoorulluarpoq. Kaali Lund Mathiassen aamma. Qeqqaniippoq Minik Svendsen. Tunoqqutilaarluguli. Carl Louis Sandgren talliminilli arsaq attorpaa, taamaattumik B-67 frisparkertinneqarluni. Aajuna taanna pisoq. Aamma dommerip tikkarnera assortunngivippaa. Kisianni takanna Malik Hamari talliminik anniarpasippoq, qanormitaavaana pisoqarsimasoq, ikusini tigumiarpaa. Ima talia. Imaattua. Qutuiarnerpoq. Naamik. Talia katattarami. Aap. Talia ataffia katattarami. Aamma assammik arsarnermut pissartanngorniuttoqarnerani taama pisoqartoq takuarput timersortartut ilai tupatsitsinalaartumik. Tassami taama pisoqalaarsinnaasaramik. Kaali Lund Mathiussen, taakku Peter Leibarth. Oh! Maliumaasiannarpa. Periarfissarujussuaq suli. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq Carl Louis Sandgreen. Assa. Aajuna. Kaali Lund Mathiussen, Peter Leibarth. Assut tunilluaraluarpaa. Angigami initullunilu målini Malik Hamari B-67-ip måliniittua. Suli takanna minutsit arfineq-marluk. Tallini kaavisilaarpaa. Ajunngilaq. Minutsit arfineq-marluk. Immaqa annialaaraluarluni. Soo. Minutsit arfineq-marluinnanngorput. Nagdlunguarli isertitseqqissagaluarpat suli pissanganartorujussuarmik unammineq naammassiartorneqariaannaavoq. Carl Peter Stritch, Peter Rosbachimut, Peter Rosbach, John Louis Brobergip Malik Hamarimut. Minutsit arfinillit, sekundit 35 amigaataapput. Periarfissarujussuaq. Aajuna iluatsinngilluinnaqqissaarpaat. Gabriel Petersen arsaq tigumivallaarpaa. Paarlaariartortoqarnerata kingunerisaanik, Gabriel Petersen tunisassaarukkami. Soo. Tassa allamik iliuusissaqarpallaarunannginnami nammineq siumut piiginnarsimasinnaagunaraluarpaa kisianni paariniinnartooramiuk. Dommerip tallini kivissimavaa taamaattumik tunniuteqqaarlugu isertitseriartoqarsinnaavoq. Aammalumi tassa. John Louis Broberg isertitsivoq. Taamaalillunilu B-67-ip futsalimi 2019-imi pissartanngorniunnermi pissartanngornissani qanillingaatsiarpaa. Soo. Aamma eqqaanngitsoorlaarusunngilara una Tekla Kekrelul. Aap. B-67-imi sungiusaasartuusimagaluartoq kisianni peereernerata kingorna imatut malunnaataarujussuanngitsumik Jimmy Holm Jensenip akisussaaffik tigugamiuk. Kaali Lund Mathiussen periarfissarsingajappok. Carl Peter Stritchillu arsaq anisimmagu. Sinaatungaaninngaanniit. B-67 arsamik aallartitsissaaq, aap, Jimmy Holm Jensen. Akisussaaffimmi tigusilluni taamatut ingerlatitseqqiinera ajunngivissamik angusaqarnialerpasippoq. Minutsit. Tassa minutsit tallimat sekundit 43, tassa oqaatigisinnaavarput, ukua paarlatsissamaatini aqutsisut. Jimmy Holm Jensen taavalu aamma Loris Svane. Loris Svane taavalu Nagdlunguami Niels Thomsen. Taakkuupput timersoqatigiiffimmik angusarissaarnera aammalu angusamigut appaallassimaarnera aqqusaartaraluarlugu timersoqatigiiffimmut ilaasortaaffimminnut uummataasa tillernerat allanngunngisaannartoq. Markus Jensen, Kaali Lund Mathiussenimut, iluatsinngilaali, minutsit tallimat sekundillu 27 amigaataapput. Aamma tassa. Iluatsingajalluinnaqqissaarpaa tassa, taanna isersimasuuppat tassa kuulti qulakkiivissungajalluinnarpaa. Soo. Minutsit tallimat sinnilaarlugit suli Nagdlunguup piffissarivaa isertitseriaqqinnissaminut, imaluunniit isertitseqqinnissaminut. B-67-ip misilittagartoortaasa suliassartik naammassilluarpaat uani unamminermi. Tassa taamaappoq. Unamminerup aallartilernerani pissangatiginikuuarput ukua B-67-ermiut inuusuttuaqqat finalimut angunnermik suli misigisaqarnikuunngitsut inersimasut unammersuarneranni qanoq pissangatigiumaarnersut, kisianni takuarput Tine Holm Jensen aamma misilittagaqarluarami. Misilittagaqarnerit isersimatissallugit aammami Looqi Svane saniani siunnersortaalluartarpoq. Ilaana. Taakkua pilersaarusiarisimasaat uunga unamminermut iluatsilluarpoq. Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Tunisassaarukkami tassa arsamik tigumminngitsut nikerarunnaaraangata. Kaali Lund Mathiassen. Ajornakusoortorujussuanngortarami tunisassarsiniarneq arsamik tigummisuusumut. Markus Jensen, Carl Louis Sandgren, Nukannguaq Sandgren. Nukannguaq Petersen. Nukannguaq Petersen, aap. Sandgreneqaalunnermi. Teqeqquaniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissapput. Qasulerneq sunniussimassappat Nagdlunguup arsartui minutserpassuarni uani unamminermi isersimasuusut qasulerneq malugisimassappassuk tupigisassaanngilaq. Tassa taamaappoq. Carl Louis Sandgren. Malik Kammeraalu taanna malittarisalluarpaa. Tassa frispark. Frispark. René Eriksen Petersenimut. Gabriel Petersenip paarsiaraluarlugu. René frispark. Siulliusoq. Kingusinaarfigigamiuk frispark. Frisparkiusimanngilaq. Suu. Arralisinnaani takuarput Gabriel Petersen nikorfaannarami. Unereersoq apormagu. Nukannguaq Petersen. Markus Jensen. Markus. Malik Hamari. Periataarallartillugu aasiit arsaq isinngilaq. Tassa Malik Hamari. Talinik atakkaluarpat. Pillukkaluarpat. Aap. Ikkuteqqeriarlugu annaassisaqattaaqqittarpoq. Arit. Carl Louis Sandgren. B-67-ermiunilli sinaatungaanut anisinneqarpoq. Minutsit pingasut sekundillu sisamat. Suli ajornarsivissunngikkaluarpoq kisianni ajornakusoortorujussuuvoq. Suu. Nagdlunguarmiunit angummateqqinniarneq. Ari Hermann. Niklas Thorleifsen qeqqaniippoq. Aamma. Periarfissarujorujorujussuaq. Tassa. Markus Jensen. Minik Svendsen. Nukannguaq Petersen. Imminnut ilisarisimaqisut arsaq pillugu unammersuarput Søren Ludvig Broberg, Kaali Lund Mathiussen aamma Markus Jensen. Ikinngutigiit. Ikinngutigiittoqarsuit. Suu. Piniariaqatigiittarniarlutillu. Tassa taamaappoq. Unammersuartarniarlutillu. Taama pisoqaraangat taama nuanniittarami. Suu. Hans Peter Bars, Markus Jensen, Kaali Lund Mathiussen, Carl Peter Street, minutsit marluk sekundillu 20 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Taamaattumik uani unamminermi annerusumik allanngortoqanngippat ujaminnatsitsineq aammalu arsarluarnerpaanik toqqaaneq angamorusinnaasarpasipparput, aaqqissuisullu isumaqatigiinnikuuvugut. Ajornanngippat unammineq naammassiniariartoq Ujaminnaatsitsineq naammassiniarneqarumaartoq. Aamma assammik arsartunut sanilliutissagaanni una naammassilertorneqarsinnaagami angutit kisimik uani unammimmata, tassami aamma arnat immikkut unammersuartarmata taakku aamma ujaminnaatsitsineri sivisoorujussuarneq ajorput, nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Minutsi ataaseq, sekundit 55. Karl Peter Stritz arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Karl Louis Sandgren. Malik. Ari Hermannimit. Aammalu Peter Rosbachip. Akimmisippaa. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Ari uaniuna nalornisuulerunarpoq. Dommeri aggersaammat aggersarneqarsoralugu. Suu. Ari Hermann nalornisoorpasileraluarpoq allarterisussaaruna aggersaraa. Minutsi ataaseq, sekundillu 45 amigaataapput. Karl Peter Stritz, Karl Lund Mathiussen. Arsarli anisippaa. Sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Tassa isiginnaartut akornanninngaanniit pissartaartortoqalereerpoq. Aamma angumioriuminaattorujussuanngorami maannakkut. Suu. Minutsi ataaseq sekundit 25 taamaallaat amigaataagamik. Peter Rosbach. Karl Louis Sandgren. Taamaattoq tunniutiinnanngivipput uku 4-1-imik kinguaqqasut. Aamma taanna ajunngivippoq. Naammassinissaata tungaanut sukataartut. Bastian Rosing. Minutsi ataasiinnanngorpoq unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Bastian Rosing. Karl Lund Mathiussen. Iluatsinnaguli sekundit 50-iinnanngorput. Iserteriarneqartoq iluatsinneqanngilaq, sekundit 48-innanngorput. Målip saavaninngaanniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissapput, Gabriel Petersen. Siumungaatsiaq taanna. Malik Hamarip ajornartorsiutiginerup tiguaa. Sekundit 30. Bastian Rosing, Patrick Frederiksenimut. Nukannguaq Petersenimit naallerneqarmat frispark B-67-imut, sekundit 21-innanngorput unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Tassa dommerip nalunaarutigivaa Nagdlunguakkut tallimariarlutik frisparkiliorsimasut. Kisianni aamma sekundit 21-innanngormata soorlu taanna apeqqutaavallaarujussuassanngitsoq. Suu. Tassa oqaatigisinnaavarput N-85 nummer seksinngorpoq, Kussak 45. Nummer femminngorpoq. Nummer firenngorput Kaassassuk. Bronzennapput Sineriak Futsal. Ukioq mannalu sølvinnapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Pissartanngoraluttualerput B-67 Nuumminngaanneersoq, tassalu dommerissinnarpoq. B-67 sisamaraarluni ajugaavoq. Mumereernermi målit isertinneqartut takoqqilaassavagut uku nuannaaqisut. Aamma pilluaqquagut pissartanngorneranni taakku nuannateqatigiinnerat takulaariarlugu. Pissartanngoqqaartunut taama misigisaq imaannaassanngilaq. Suu. Taamaappoq. B-67 maanngaanniit pilluaqquarput, angusaat kusanartoq ajorsartinneqanngivillutik unammersuarnik naammassivaat. Illuatungaani aamma Nagdlunguaq piareersarluallartoqisut inuusuttorpassuarnik pikkorissunik arsaattullit pilluaqquagut. Pakatsisimagaluaqaat takusinnaasatsitut, taamaattoq angusaat aamma ajunngeqaaq. Aajukua uani unamminermi isertinneqartut tamarmik Ari Hermann sekundit 19-iinnaat ingerlareersut, Carsten Møller Andersen isertitsisillugu tunniussivoq. Malik Kamarit målip illuaninngaanniit piloriullugu isertitaa. Taavalu mumereernermi Minik Svendsenip inissilluaqalugu isertitaa. Frisparkimi toqqaannarlugu Ari Hermannip aamma inissilluaqalugu, isimmilluaqalugulu isertitaa. Taavalu aamma aajuna John Ludvig Brobergip isertitaa. Taanna sioqqullugu målmand tunisassaarulluni. Sivisuallaamik arsaq tigummimmagu taamaattumik frisparkertitsisoqarami. Taanna aamma akisunaavippaat taarsiilernermi tunisassaarunneq. Suu. Aajukualu B-67-ermiut aqutsisui nuannaaqaat Timmy Holm Jensen sungiusaasuat. Aajukualu Nagdlunguarmiut arsartui. Tassa erniinnannguaq ujaminnatsitsineq pisussaavoq. Taanna naammassillugu malinnaaffigisinnaarpasipparput. Bronzennattut Sineriak Futsaliminngaanneersut arsaaffimmut avalappata ujaminnatsitsineq aallartissinnaassaaq. Etsinngorput, toonngorput, treonngorput baanimut eqqunneqarput. Ari Hermann akanna isiginnaartunut qujavoq. Aamma takutsiarparput Katu Madsen futsalimi arsaatillaqqissorsuit ilaat. Suu, takuara. Iluliarmioqatini aamma Mikki Brønlund iluami ilassilluaraa takuara. Pissangatiginikuugaluarparput marlulissat Lars Erik aamma Nick Reimer aammalu Kunuuteeraq Isaksen. Nagdlunguami futsalimi aamma siornatigut pissartanngoqataanikut. Suu. Nagdlunguami peqataajunnaarmata ukioq manna Nagdlunguaq qanoq angusaqarumaarnersoq arsartut pingaaruteqartut taakkua ukioq manna iligisinnaanngikkaluarlugit angusaat aamma ajunngeqaaq aajuna Kaali Lund Mathiussen unammersuarnerit ingerlaneranni assut uteriissutsiminik takutitsisaqattaartoq qanillillugu takutsiarparput. Kisianni aamma Kaassassuk ujaminnanngikkaluartoq inuusuttut suli ukioqqortunngillat, taamaattumik ukiut tulliuttut malinnaaffiginissaat qilanaarnarseriaannarpoq takullugu qanoq arsaatillaqqitsigisut. Misilittagaq tusarfittut una unammersuarneq naammassereerunikku pakatsinerlu qaangiineriarlugu sungiusarneq aallarteqqikkunikku suli Kaassassuk siuariaqqissinnaarujussuuvoq. Gabriel Petersen, Nagdlunguup målimiittua. Aamma ukiorpaalussuanngortuni Nagdlunguami målimiittartuusoq. Tassa ujaminnattussat arsaaffimmut avalakaareeriarpata Uiminnatsitsineq aallartittussaassaaq Niels Thomsen. Tupinnanngilaq pakatsimmat. Soo. Aamma anguniagaqarlaqqittorujussuugami Niels Thomsen tupinnanngitsumik pakatsisimaguni paasinarpoq. Kussammiut immaqa ilisarnaatitut erinarsuutaatut taasinnaasarput. Soo. Tusarnaarparput. Immaqa inakkut atugaat Ulussakkut kunissavagit. Kussak 1990-ikkunni 2000-ikkullu aamma aallartereerneranni angusaqassaaqattaartarnerata nalaani arsartuisa erinarsoruuleraangassuk aamma nuannertaqisoq. Uiminnatsitsineq Tarniinnannguaq aallartissaaq. Uiminnatsitsisoqassaaq. Ukiut pilingivi toqqarneqassapput. Taavalu akiulluarnerpaaq arsalerillaqqinnerpaarlu toqqarneqassapput. Taavalu 2019-imi futsalimi arsallammak aamma toqqarneqarumaarpoq. Patrick Frederiksen inuuissiormat imminut tunillualaavippoq. Sineriak Futsal uimissaanik maannakkut tunineqarpoq. Ukua marlulissat normutik atorunnaarsimammat tiikkanik inarliunerpoq. Aappaluttoq tuli Nick Reimer. Aap, takuuk, illit immikkoortissinnaavat. Suu. Nukannguaq Zeeb misilittagartoortaat. Tangiartuisartuat Ivana Meinke. Taavalu Amos Rosbach. Bruno Sandgreen. Lukas Aqqalings. Charles Petersen. Charles Petersen. Brian Geisler. Sineriamminngaanneersut. Sineriak Futsaliminngaanneersut. Bronzennattaavinik tunineqareermata. Maannakkut uiminnatsinneqartussat tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Tassa una unammersuarneq assorujussuaq pissanganarnikooqisoq. Aamma imatut Nukannguaq Petersen. Ippassaq ullumikkullu aammami ulluni siuliini arsarluaqattaaqisoq Peter Leibart. Gabriel Petersen. Uimminik agguaasuuvoq. Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffianni siulittaasoq John Ungu Thorsen. Kaali Lund Mathiussen. Peter Rosbach. Markus Jensen. Pissanganartuatulleq tikilerparput ukiup iligiivi. Suu. Pissartanngortut ujamissaat tunniunneqareerpata ukiup iligiivi taavalu aamma arsallammaat toqqarneqarnerat angumerisussanngorparput. Carl Louis Sandgreen ukioq manna aamma arsaattartutut ineriallassimanerminik assut takutitsilluartoq aatsaannguaq ujamilerneqartoq takuarput. Aana Carl Peter Street. Sungiusaasuat Niels Thomsen. Nammineerluni aamma arlaleriarluni silami pissartanngorniunnermi Aputsiaq Tobiassen. Lars-Erik Gabrielsen. Aamma siornatigut Nagdlunguarmiuni pingaarutilitut inissisimasarnikoq taavalu aamma Aputsiaq Jakobsen. Nagdlunguarmiuni nikorfaqataavoq taavalu pissartanngortut. Nummer 1-inngorput, guldinngorput B-67 Nuuk. Ukioq manna pissartanngorniunnermi aamma takoqqipparput. Sungiusarneq pimoorullugu ukioq kaajallallugu ingerlakkaanni qanoq angusaqartoqarsinnaasoq. Nagdlunguarmiut aamma ukua sølvinnattut sungiusartuartuupput, ukua aamma B-67-iminngaanneersut silami arsaannermi aammalu illup iluani arsaannermi ukioq kaajallallugu arsaannermi sungiusartuupput. Taavalu pissartanngortut timersoqatigiit Kattuffianni GF-iminngaanniit tuukkamik aamma tunineqarput, inersimasuni pissartanngortut kisimik tuukkamik taamaattut ujamilerneqartarput. Ari Hermann iligiinni aamma pingaaruteqaqisoq maannakkut ujamilerneqarpoq. Niels Svane. Nammineq oqartarneratut futsali kakkannerpaaffiginngikkaluarlugu. Suu. Inuttaa oqartarpoq silami arsaanneq nuannarinerullugu. Taamaattoq pissartanngoqataavoq isersimagaangamilu aamma suliassanik naammassilluartarlugu. Taamaappoq. John Ludvig Broberg. Nani Eriksen Petersen. Taanna John Ludvig ujamilerneqareerpat René Eriksen Petersen. Taakku immaqa isiginnaarput. Suu. Ilanngullugit pilluaqquagut aamma ujamilerneqartup saptulliup angajoqqaavi quttasilaarsimassapput. Suu. Mikki Brønlund. Uanilu finalemi siulliulluni isertitsisoq tulliulluni ujamilerneqassaaq Carsten Møller Andersen. Bastian Rosing. Tulliulluni ujamilerneqartussaassaaq. Arsaattartut kattuffianniit ujamik taavalu timersoqatigiit kattuffianniit arlallit B-67-imi arsaqataasut tuukkannaqqaataat. Suu. Aamma taamatut misigisaqartut taanna ulloq pointunaattutut isigisannguatsiarpaat. Tassa pointunaattorsuaruna. Tilme Holm Jensen. Taavalu sanianiippoq målmandiullaqqissoq arlaleriarluni silami pissartanngorniunnermi B-67-imi pissartanngoqataasartoq sungiusaasup maanna ikiortaa Looqi Svane. Aamma qularnanngilaq Malik Hamari siunnersuutinik tuniorarluarsimassavaa. Taamaappoq. Morten Nordahl tulliulluni maannakkut ujamilerneqalerpoq sungiusaasup ikiortaa. Taavalu nangiartuisuat Kasper Gustavsen pilluaqquneqarpoq. Pokali maannakkut tunniunneqartussanngorpoq. Patrick Frederiksenip pokali ingerlaartoq. Inuuissiornermini tigusussanngorpaa. KAK-p siulittaasuata John Ungu Thorsenip tunniuppaa. Matua oqissimaq. Taavalu akissarsisitsinerit tulliit. Dommerit aamma uani unamminermi aqutsisuusut tammaviuttussaannik tunineqartussanngorput. Pingaartumik qeqqani unammiuaarnerni dommeriusartut Nuummi liga ingerlanneqartarmat aammalu qeqqani anguniunnermi unamminerpaalussuit ingerlanneqarnikuullutik. Dommerit aamma futsalertartuni aqutsisuusut misilittagartusiartorput. Tassa taamaappoq. Assut malunnarpoq aqutsisarnera toqornerusumik ingerlaleriartortoq. Aamma futsali eqqorneqarnerata kingorna nutaaqqissaajuvoq. Taavalu aajukua ukiup iligiivi. Siulleq målmanditut toqqarneqarpoq Malik Hermai. B-67-iminngaanneersoq Malik Hermai arsarluaqattaaqaaq. Aamma inissaminiilluarpoq ukiup iligiivini målmanditut taanna toqqarneqarmat. Taavalu avalissimasuni. Aammalu årets holdinut unammisartuni tulliat Lars Erik Reimer, Sineriak. Lars Erik Reimer, Sineriak futsaliminngaanneersoq, ukiup iligiivinut toqqarneqarpoq aamma arsarluaqattaaqaaq unammersuarnerit ingerlaneranni. Assut. Aammalu pingajuattut Søren Kreutzmann, Kaassassuk. Kaassassumminngaanneersoq aamma inuttaanut kaammattuutaassaqaaq. Tassa Søren Kreutzmann. Aamma pissusissami soorluinnarpoq suulu ilanngunneqarsimanera. Ukiup iligiivinut ilanngunneqarpoq. Sisamaattut aamma unammisartuni toqqarneqarsimavoq Markus Jensen, M-38. Ukiup iligiivinut toqqarneqarnera aamma una tupigisassaanngilaq. Suu. Markus Jensen Nagdlunguaminngaanneersoq. Aamma napparsimagaluarluni arsaqataasarami nukissanilu tamaasa atorlugit takutitsisarluni. John Ludvig Broberg, B-67. Taavalu toqqarneqartut tallimaat John Ludvig Broberg, B-67-iminngaanneersoq. Soorlu aamma takugipput finalemi frispark kingorna tunineqarnermi kingorna kusanavissumik isertikkaa. Aamma assut futsali John Ludvig pikkoriffiigamiuk. Suu. Silami arsaatillaqqereerluni. Assilisereerpata taava aamma akissarsisitsinerit pissangatigineqarluartut angumeeqqalaarsinnaavagut. Ukiup iligiivi Malik Jamari, B-67, Lars Erik Reimer, Sineriak Futsal, Søren Kreutzmann, Kaassassuk, Markus Jensen, Nagdlunguaq, aamma John Ludvig Broberg, B-67. Toqqagaasimapput årets fighter. Akiulluarnerpaaq. Inuataasoq toqqarneqarsimavoq Lars Erik Reimer, Sineriak. Lars Erik Reimer, Sineriak Futsaliminngaanneersoq. Akiulluarnerpaatut toqqagaammat aamma pilluaqquarput. Kusanaq. Toqqagassarparujussuit akornanni una toqqagaassut toqqagaaneq ataqqilaataavoq angisoorujussuaq. Suu, taamaappoq. Arsalerillaqqinnerpaatut toqqarneqarpoq John Ludvig Broberg, B-67-iminngaanneersoq. Pissangatigineqarluartorlu arsallammak kinamita. Ukioq mannalu årets spiller, Grønlandsbankimi Jesper Sørensenip tuniutissavaa, check 5.000. 5.000 kroninik aningaasartalimmik arsallammak tunineqalerpoq. Markus Jensen. Markus Jensen. Markus Jensen. Tassa ajunngivissumik toqqarneqarpoq. Aamma aggerfia eqqaalaassagutsugu imatut sungiusarfissaqanngikkaluarluni. Allaammi timersortarfeqanngitsuminngaanneersuuvoq. Saqqaminngaanniit. Saqqaminngaanniit. Markus Jensen ilaqutaalu pilluaqquagut. Jesper Malling Sørensen, Grønlandsbankenimi immikkoortumi maani pisortaq. Checkimik tunniussuuvoq. Aajukulu arsallammaat taamaalillutik assilineqarput. Akiulluarnerpaaq Lars-Erik Reimer. Sineriak Futsal. Arsalerillaqqinnerpaaq John Ludvig Broberg. Isertitsinerpaat. Aamma Lars-Erik Reimer taanna akissarsiaqattaalerpoq. Søren Kreutzmannilu marluullutik taakku isertitsinerpaapput, taanna immikkut akissarsitsissutigineqanngilaq, taamaattorli inersuarmi najuuttunut nalunaarutigineqarluni. Taamaalilluta 2019-imi futsalimi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni toqqaannartumik ataasinngornerminngaanniit malinnaasaqattaarnerput naammassivarput. Aaqqissuisullu aamma uagut qujaffigikutsoorpugut paasissutissanik tuniorarluartarmatigut. Isiginnaartut aamma ilissi qujanaq malinnaaqatigigatsigut, unnussiorluarisi. Qujanaq. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.